Pemerintah Kota Banjarmasin terus berupaya dalam penertiban jamban apung sebagai salah satu langkah membawa Banjarmasin menuju kota sehat. Salah satu program nang sedang dilakukan adalah menghapus jamban apung nang sebagian masih terlihat di pinggiran Sungai Martapura di Banjarmasin. Pemerintah Kota Banjarmasin terus berupaya dalam penertiban jamban apung sebagai langkah membawa Banjarmasin menuju kota sehat. Salah satu program yang sedang dilakukan adalah menghapus jamban apung nang sebagian masih terlihat di pinggiran Sungai Martapura di Banjarmasin. Kepala Bidang Cipta Karya Dinas PUPR Banjarmasin, Emil, wayah ditakuni Prima TV tengah hari Selasa 6 September 2022 memadahkan, penghapusan jamban apung ini bertujuan untuk mengubah kebiasaan warga nang membuang air besar di sungai, karena kada hanya mencemari sungai namun bisa pula mengakibatkan anak menjadi stunting. Emil menegaskan mulai tahun 2022 hingga 2023, penghapusan jamban apung sudah diprogramkan dengan menargetkan di beberapa wilayah, sedangkan anggaran bantuan dana alokasi khusus pemerintah pusat sekitar 1,3 miliar rupiah. Dari dana bantuan tersebut akan dibangunkan sebanyak 200 unit jamban sehat untuk menggantikan jamban apung. Menurut Emil, pergantian jamban sehat ini kada hanya terfokus pada kawasan di pinggiran sungai, namun dilakukan pula di kawasan permukiman warga lainnya. Ini ada di apa, di wilayah sungai-sungai kecil, tapi tidak semua. Itu salah satu target kita yang mau kita ganti, misalnya ODF tadi ya, identifikasi apa, defecation free atau bebas buang air besar seperti itu. Seperti tadi yang dibilang tadi kan ada beberapa target. Baru-baru ini kita dapat bantuan dari apa, dari dana DAK, dari alhamdulillah dari bantuan pusat. Kemarin kita berjuang sama teman-teman, sama tim, dan kita dapat beberapa sekitar 200 itu untuk anunya. Jambannya. Itu diganti ke yang ke komunal itu kah, Pak? Anu, septic tanknya? Ada yang komunal, ada yang individual. Tergantung masyarakat. Tergantung, tergantung masyarakatnya seperti apa. Itu untuk tergantung kondisi. Untuk warga bantaran sungai kah atau pemukiman yang lain? Oh tidak, tidak harus di bantaran sungai, ada di beberapa tempat juga yang tidak mesti harus di. Kan harus ada beberapa mekanisme juga kan. Itu di tahun ini lah, Pak, pengerjaannya? Tahun ini sama tahun depan. Tahun ini berapa banyak, Pak? 400 unit berapa? Sekitar 400, hampir 500-an. 400, 500. Hampir 500 lah. Di wilayah mana itu, Pak, paling banyak, Pak? Wilayahnya tersebar itu. Tersebar. Emil menambahkan, di tahun 2022 ini, Dinas PUPR bersama Perumdapal Domestik Banjarmasin akan menghapus sekitar 500 jamban apung nang tersebar di lima kecamatan di Banjarmasin.